Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mabuthi rahmatan lil alamin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurra al-mayamin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Haji pagsarang syukur tuju Allah subhanahu wa ta'ala sa bantia kita binurungan yene nikmat kabasag atau akan paaten siyene pagtipon-tipunan tebe itu duk nikmat paente kapangurong na yene sanyang sinkin hawabaran tebe paaten to si pagtipon-tipunan tebe itu karena sinyene pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala nuntut atau kan mengajian sinyene agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aman sabihin in maudu' sinalasay kung si kita bikemon mula-mula si ginawabaran kung si waktu itu yene amban me hukuman atau akan hukuman sinyene pamuase. Nalasay kita amban me hukuman sinyene pamuase si taman-taman ta magat agatat atap-atap tuk yene oras tembe. Amban sabihin in Allah subhanahu wa ta'ala pinapanjari wa manusiain pen Allah subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yeinin subay painte kinimatan wa manusia bang ine maksud nento si bulak dunya gapo pen mapanjari sinyene me ka manusia anu kiene me jin sumagawa ni penne mag ibadat sa tuju ako. Amman sabihin tiya pa in tetapit ni Ramadanin in Ramadaninin in pamuasahin lamod diya amban me yene sa haji pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala ine tandanin in Allah subhanahu wa ta'ala pinaniya ni Ramadanin lamod diya amban yene lime parkala sinyene agama Islam manggalo sidang buah manusia iyo gapa intelo siya niya ni pagka-Islamin apabila tagi-es nero isa ngahinang bune pente gene imanya sumagawanin manggay painte taymanin niya ni Ramadan lagi pente kapamuasihan niya sinaba bamban pente ginawabaran ni gapa inte niya in Allah subhanahu wa ta'ala labi maasa ito jumaipon ni amman sabihin hati tebe ni Ramadaninin hukuman sin Ramadanin lamot ye painte ambanyene arkanul Islam si kalime lamot laiye si kaisa yene syahadat si kadua yene as-salah wa ita az-zakah pag yene pangurong sin artat hak sin artate wa sawmi Ramadan si kaampat painte ye ambanyene me si hitungan limele si yene ng agama Islam. Aman sabihin wajib pen Allah pinawajib Allah subhanahu wa ta'ala inyene puasetu si muslim pagitipakan ito ke mon painte me kaulamaan inyene puasehin wajib ito jume inalinan atau kan manusia ngantanan atau kan ingkeman yene inenan agama Islam apabila manusia yung mag-agama o agama Islam pinawajib siya inyene pamuasahin labi luwanin to si bulan Ramadan itu. Ini ane pente pamuasahin kaaripan sin puase ini pente yene puasahin as-sawm al-imsak impuasahin pente yene pangantante atau kan pamepete sin ginawabarante pamigeste sin ginawabarante yayan pente si maananin si bahasa Arab yene fil lugha demikian yang pente si syara ini ne puasahin
Amban me taripan, kane-kane taripan in ulama in sumagawa ini maksud din dambuado. Sa amban me dambuat taripan de, yan penne al-imsak min al-fajr as-sadiq ila al-maghrib ila al-ghurub wan niyat allati la budda min tabitiha layla wan niyatu mahalwa al-qalb. Amban pente si kadu, ye pente taripan yan si syara. Yene pente pameges ne sin ginawabaran ne amban yene me syahwa atau kan kaseb kabaya amban yene paturun sin yene pajar pagtagna sin subuh si kadue begitu niya pente due pagbanglo pagbang si kaisa pagbangon pagbang si kadue yene yung pente pajarin. Yene pente magtag na iya billahi nandal pente sinene baya sin ginawabaran ne tudyo kinakan duk syahwat pente sinene aurat ne perempuan tudyo mi ahli pamilyan si ahli ne si andane magtag na ambannya ne pagwa pajar le sambil paine harap pasedep si mataylew apabila na pasedep mataylewin hinala ne siya pente bakas pente gejinari siya waniya duk suwe pente lai siya nyene pagniatin gay pente basta yene tuli ke oman salungan lay gabi sa pagniatan no pagsubo-subuin pen no ramadan natin ko ito muase ko nadumen sa ili pegi agamain tege aturan pegi bang kita pagwa man aturan agama nalamod kita amban me pente gay pente tinema ini pag ingka kahinang din duk niat pente niatin penne makarnen lugarin tempat nen siya ni pangatean dumen ko me pente le siya lahat te bitag na takalete amban me ko mabahayan tabi masa pe na itu so magadin sai kamlawi pente mengkatawan yahin yang binasarin ien tahati tebe ku itu pagniatan tebe haja wa kita be muasi kita be sinian di bulan Ramadan atau kan demikian sunnat amban me puase pagniatan tebe before kita be tuli bang kita be gene makawatik nampir importante pente la isi kita be niat pamuasehin yeli pente amban me taripanne pinawajib inyene puasa itu wasawm wajibun alal muslim pinawajib inyene puasa si inalele ne muslim ko ne tasabut te ben sinile sine yene me mudumen ke mun inalele muslim pinawajiban si puasa sine nan sin pengajian te hati te ko sine yene me pinawajiban dina ak menguasai amban pente tinai ma puasa nen mula-mula yene pente balik apa ente akil balik ni bang iniakan si kadue apa ente dalam tege akal si katelu yene apa ente kole si keempat yene apa ente paten na si lugar ni meainin wajib si yene memuasehin amban sabihin tahati te pinawajib siyen niya tinartan tua dinak muase alhasil ina apente mabaligin kabaliktaran na apente kape balik makanak ka pinawajib siyen mamuasehin subay si kita bilang matatoe kewajiban si kita binyene manganat-nganat siyene me kaanakan tembe atau kan nabit-nabit siya si pagpawase paggebang siya nuli plus siyene kakahinang iyo insyaallah subhanahu wa ta'ala yeyo kakahinang din siya sampai si haji insyaallah duk pente tahati te binyene di pangadinaakin ate akal ina pente dupang-dupangin gak nilamod des ili sumagawanin bang niya patek kadupa mus patek kahatul pente kumepinan hubog namang hinabuhubog gak wajib siya sabang hinabupen tele hapakanin na subay dak tabi muase subay akahan tabi lamu jamban me pente pinawajiban sim puase si kadalula ya sahih pente kole dinak pamuasein bang asaki
ni alai hukuman isa bineta cisia si mea masakile. Sika pente ampat tu yene pente amukim apa ente mapatenain kabalitaran nen amok tutulakin demikian ni arusa hukuman bineta cisia bangsa inge kahantangin yene pemuaseren. So amban sabien wa minan nasi mayurakhas lahum bil fitri wa tajibu alaihimul fidyah. Ni amban me manusia pinalampungan sie ne pamuka are si bulan puase duk pinawajib si sie inyene magbayarin hajja pegein sie gese makages painte muase amban me pen ne pinalampungan ien gane painte sie dinak magkada sa dinak sie magbayad si gantan pa dakakanan nilay enen inalenan fidya sikite amban me ien ye dinak makakahinang sailiyen yene makan ye painte si miskin si kahaba elewe ganti sinyene pemuasene le. Insyaallah in me kahalanginin apabila inulungan kita bi umur Allah Subhanahu wa taala ko painte tabut-tabut te ini. Amad mayene penne Syekhun Kabir. Ye penne abah ini si kita bi kung kita binya pe mamay kita bitige mata to bah ini ina tebi mak tebi si tebi atau kan sini nela tapi si kita bi atau kan takilet tebi subay si akahan tebi insi manggene sino ka kuali mo ase magbayad si ene gantaan ta subay pente binerande si gantaan ka kanan dai pamurong de silang buah muslim yene pente ganti sin pamuaseren. Syekhun Kabir amban lella wal mar'atul ajuz dukpain neden dependende abah itu isam alladani la yutiqan siyam yene penne duanganien ge penne pente makakolek muase gala pesisir dak magkadain mengandakan sisihin yene magbayad si kantan puasa ka eldo si miskin wal marid alladhi la yurja biruhi wa jahdihi as-sawm duke pente asaki tanpa te lusiyene gene pente bangsi pangamandang sin manusia gene pente balik ini ne kabasacin ginawaran yan atau akan sakini le agin ne mo ye sampil kamatene lamu diam bani yeli telu parkala pwede pa makajari pente magbayad siya gene pente siya magmuase ili dambu amban me kisim atau kan tumpukan pente hukuman pemuaseren palatong si kita si kadue yene penne wal marda wal hamil magpasuso karendehan ne bini kita bini karendehan te bihangkan pente si wedog hati te bi duk siya pente kapabutan te bini ilmu tu inden de pente ini anak ne nusus iye us pente maka magkaat siye ini ne pamuasenele duk den de pente betting apabila pente muase ye maka magkaat iye jinari luisab si iye yene magkada ye sumagawanin nan sinin niaran sinin pente kaul tabetad ini penne magpasusuhin apabila iye tinale o sigin hawabaran ne hangkan hege muase mawajib siyehin magkada hadya puasa Ramadan le apabila iye kole ne ruka hadya ni anakne sumagawanen apabila iye ge muase tinale ko magkat anakne nukbaran nen nan sinin ko hukuman nen subay iye painte magpaka na miskin wisag kawa muase sampai gue pente si anak ini. Dan mulai hukumannya para si haja. Duk pente lesili wal marda wal hamil dua perkala ili. Dan buah ambil pente ginisan sin hukuman. Ye pente si mea magpupuasehin. Amban peke Inna Allah Subhanahu wa ta'ala
lando te dinene asenen tujume ipunne hangkan dumen hukuman yang binetad siram buah pegge bangnya ne pente ge makage si hukuman ng wale niya pe pente palatunan ne i pente hawa asil sin Allah subhanahu wa taala tujuh ipunne yene me ainin tarak memuka le pente tarak memuka le inurungan siya pente roksam mangge mamuasele ibut-ibut isab tujuh siya pamano gepen isab siya pente lo mangan nginum si harap-harapan mamuasele labi luwan yung paluhan may makanak pigi makanakin mura pente makanakin pikilan den aja agad maglola dok si kinakande haja yan pente na kalau kapitnan may makanakin jangan pente yai sabihin tahinang na ilmu sampai haja siya angkan dambu araw man may pangalangan bisan kita pente may karendihan tembi mangya lumi anak-anak tebi tinuan na tebi muase dahil sa pakitihan tebi lusi mangan-mangan kita belum sarapan niya pabilan siya muase paasay kita bisi hukuman niya pente magtutulak isang mangsaigay niya ni pamuasenin inaapen na magtutulakin apabila ngasuwa yaro kasigpitan si pagtutulak niyo bune muase magduse pagke magsigpit niya ngasuwa kasigpitan ubos muase pe magkento eduse sumagawanin inyene painte magtutulakin asal-asal hukuman siyahin kajari yege muase si waktu ni magtutulak le yei asal-asalnya bune ni sa painte bang tagees ne kume kuito painte magtutulak kita gap may Madina na kuito painte da oras tuwang kita magplay na magsipandogan baranno garo niya hilang painte si kao gero kyo painte janan makasaki kao pagye nambuwa man na hikmat na nansin nga ge nang ges kyo si pente si hinang dambua buno ni saki ini na talagpilay jalan ge nakapuasehan mo bubang pente kadano hininangan na kyo Allah subhanahu wa ta'ala syara bang kyo pente magtutulak dan kyo pente muase may kyo puasa hinangan kada si puas Ramadan lay bubang hinang mo ini jalan pente makasaki kao lamo diye na silang bulihan nilay butek karo kyo pasong-song men na si Marina atau si palinganan na jalan kakadanon sambil tahin ng alat kadano ng buha menjadi pek kaya sabi ni kakainang mulai bigay ngalanggal kaya sinya ni pangandaakan sin Allah Ta'ala pasul bisan pente hinang kahapan bang dumendem sara masih niya pente kalatan ni sidang bulihan ni eli pente magtutulakin Sumaga nin asal dia ne matartan tu siya magtutulakin asal-asal nin ini jinari sisiya niya nang gimamasay bayran de yene puas Ramadan ini me qada ubus paasay kita yene me jinari si waktu kyo muasene si waktu kyo jinari aman me jinari si waktu kyo muasene yene alisbahu junuban Liqaulillahi ta'ala uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum yene bang kita parambua mereka kita kam kalelahanin kita bi kalelahanin atau kan mereka dahan bin tuan tebi jari bang kam makas pente parambua si anda bilai nampil kam us meke kam mande bang tekan ne waktu pajari ko isa pente niya medang buah pinain anak tumuli ko pinain bakas manampil niya ane iti ane buka nga singen ito na ili kuyang man ko ito penta to tahati bin de helpe pagpaisebin pente makamumpachi kitebi jari si kitebi ubos kitebi pente parang buas anda tebi mangan kitebi sa aman may sunnat bangkyo mangan suwe kyo ngayon daw de helu bikol kyo pente nampil ubos yan may kyo nampil ben kyo pahali-hali pagtek ka pa jari mo numandi nambayang subo talusun puasin oleh engkau di puasa kyo
Do ilin pente dari Allah Subhanahu wa taala in uhilla lakum lailatas siyami rafatu ila nisaikum hinal penne sikaam ini sangimin pente bang el pente kita dari perempuan si andate na bang sangim pues pembe na tiap bulan Ramadan dan pente ne maghajat nada arus pente piggagarap kita bilang arakala kasabuhan te binye ne bulan Ramadan le pente makanak hatul glamud dua barakat bulan Ramadanin kapan tini asane para buah kita bisa ahli pamilya TV silsanya miene bulan Ramadan so amban sabihin duk jinari ropen si yene me amang puase apabila si ngail yene gumgum si duk pente pasek de buhain inara ara isa bajan me sa gumgum pente alay maksud ne supaya pa pulang-pulang anu lay pinabot-abot kuahat nara ay sab importante kita magniat kita mangailay gumgum yene matahala sin yene di ba ni naan tele bawan yene behewe puasa lay sa yewe pangandakan lay sinari gumgumin nep sin duwe pente alin-alin makarak muta ne behen ng sobra ng pigi asaben ng pagailin hinali ano ni pagumgum pinasusutan behan ya pag gumgum tu mo makalisin dem behan pente ruk makapag napaste do yan pente pagpasok buhay si yung pagpagwa wayo bango aligmasi filma ay wat tip do yene jinari do isab inalin ang pente may mulemos atau kan yene ngukusan kiokok mo ni sahabat le bang siya makalista na yan ni sobra ni panasin inang le magidobo supaya palampung-lampung yene talisare ganggang dem kendong dele inged do si pangunas de me kok de si kita mi aba etang na mama si watat me pente to kavetarang buhay kendong tem pinain na muka ni ka na ili dam buhay naman pente sala bisa me pangatile sube ili pente gantian te me pente pangadjani atau kan pangati ili pegge makabinsana ay makadara bisa si kita magtamba manambay niya ni kabinsanaan ni do nansi inin kajari luisab makajari magbetad yene me kuhol niyo melela o binetad si matari tu me arabiu betad si sigad matari mong kiti ko me ay bro mong medenne jinari ro magbetad me ili do yene pente bangnya layla me matan ko me ang pente si kiti sakit-sakit ganya yung tu belat bangnya si kiti niya pangnya lu takasua pagtambal kadari binetad si mata bisan penyo kasles sinduan betad si mata talisan pait nento nailigay niya sana tabetad to si madhab mato si ini si ano ito do painte me karendean magbella ganya asane yene bang siya painte lu magpala mato kan marang sulayan de binela de si dela de pagitales ni umasin lugay di mana sa pente sa ukat niya ano ilalelekan nukbohe na ili da sa pinenta sabgot to kajari hap-hap tayo pag-deliver tayo dito di may kahal pamilya tayo pag kung kita bisala kaya dambuha di wagin lubig sa tanong niya gay jari kung pinayin gay kajari kaya makan jari na magbidda na tala manaman manan ili pente duk pente wal qubla wal mubashara niya ne pente labi luwanan mi aro kinawin atau kan mi pente magkasilasa ted manamal amman mi pangadatan din bang magpasik pente lelahin tekka uk ni andanen atau kan tekka andanen ngukelane ili gaili niya asane bang isa pente ginhawaran din tapi pere lo game tujuh pawakan sumagawa ne bang isa pente lo ne jaran makamagkat siye siniane puasa dele sabang inalen anu pente pag o kajata o kumandanon e bisa tu Rasulullah yan dele pente dar o na pente niene andanen di sila Aisyah si waktu ne pente muase Rasulullah dan buang man mesuntuante sa suwe sa batit tabi niene arakala niya me pente kita kole dengan yene ngagpangan yene syahwanen manget tumapit si andane
Kome kantang kam nilai ini misal bis iya. Nah pengalaman ini sebab patah pician lain. Angkan sih mas HP pinakai kapag dikit misi masjid. Terlebih Pentecost itu ini ane pente wafil hijama nu keme pente magpahijamahin niya pente khilaf ne ini jinari atau kan dia makajari supaya ang mabasagin mas lawi pente ha ini ambaran ni raw bang waktu yung muasi ini ane paghijamahin. Wa yubtilu sawmu lalaku wa syarbu amdan duk binatal pente nyene puasehin nyene mangan keo duk nginum keo ene pagturan no apabila sabga pagturan no pente lupa keo yuk keo mangan galu ahli pamilyanon ngasua keo pente ni alay may kapik-kapik teka keo man paghinangan na penno swelten hepini lo ne pente kakan no pagtek ka pente andangan no keo pinindang muase way keo mangan muase keo na les ili pahali ne keo bangnya dem beheno wa anon ne dupeni sa pente tane rupulang ubus tene itu me kesempatan teda isap saili pente anu tene te bekat tene lai pamanganin in ase Allah Subhanahu wa taala si kau inurungan kau ene ase pia manusia pineseban kau ina anda si kau lupa ene urung ne si kau nikmati hidup hikmati si kau ini ene pente pengalupayane ginobaran mo supaya kau makakanir dalili atau akan makainom bangsa ili gapagturan no ganya penne sane ananong dembehenon luaan pente kinakan nole tambusun puasenon lukga ipenne ni akadane si kau do yeili pente painakala o syaraba nasiyan pala qada wala kafarat wa yubtal juma sumagawa us pente bang isa pente pagturan ne manganye na magduse ye pente amban me sahadjad jaduse duksuwe pente qadaan ne ne pente kinakanan ne nansinin hukuman seddi sa amban me sindwele yene banga apain ne muta buye muase in panguta na ledwem pagturan ne gapain te niya sa ne tambus niya rupuase ne apabila rusag gapain te makalam masin ginhobaran ne bakas mangutali sumagawa ne bangi sa pente mea pente niya laben supaya aja makabuka pinta kalere jinari buka banga muta lu ngaloro kasang ne bang no prasino iso asang len supaya si muta na ili maka batal puasere ili do painte magduse si kakahinang dili do pang pagturan no pente muta kyo kume pente hinang may pagturan inyo asat katuhan no kume tagnalay wang takiten muta kyo elemi na tawbawan nen apa ino muasya ko pa ino pili puro puta pamuta ro puta pabuka na ili dia kadari may nang ili pagdusihan mo ili uksuwe bukan mo bang pente katuhan mo ne makauta ka o papiuhan mo pe batal puasa mo ili do painte aman hukuman mo sabsedi yene tabet ta si hukuman parambuha si andani si waktu ya bulan puasa ini hatu-hatu ini me pente kulang menghapen sikite bi me mante me pente bang kalau me ajahil semuanya bang mau tutu me arab asal tainang de pente ini me kakainang ini pede senti pente me pangandatan ini bang kyo dumambua si andano waktu kyo muase sube kyo hukuman si kau tabetarin mulang-mulanen batal puasenum si kadue magkada keo bang keo magkada subay keo yene ngawenan ngalekat bang niya inipun yeme binanyaga niya kabe binelius binanyaga berlinu ili ubus ikadue subay keo muase pente 2 bulan magsuno-suno yene si kakahinang mulai
sikatello mangge pente takole no yene me ili yene makan keu ennem pu pente a miskin. Sine-sine pente maka usaha sinene ahli pamilyane yene si waktu bulan Ramadan lay apabila yene lelali ngalege saja andan ngarida si kakainang nilay sambil pente tedo ene duk basag duk ges duk atakan papet di inandan nilay gaya lamod dahil malamod siya kada aja sumagawan nilahi nita wa hukuman ini sumagawan mang pagsulut-sulutan ni duangan na lamod siya si hukuman ini karulit. So ili pente aman may hukuman tabetat si bulan Ramadan men bangnya alay kulang kaam ne pentebi atau kan kita binilai maluhane duk bangnya alay kulang pagsaranen kaam pente lain nilai maluhane ini pakut itu Allah Subhanahu wa taala bangpain kabebegan tebi duk inurungan kita bikesek yene inurungan kita bikesek baran duk yene pagibadat siene bulan Ramadan si sinong tebi tu bangpain kita bisa inurungan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala tu si bulan si sinong itu sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam sine-sine painne gumawa siya ni bulan Ramadan nga inampun niya ni padusyane iya man may apa yung tilang magkalugian din atau kami ngalugi. Aman sabihin, pagtabangan tayo mga kutudio Allah Subhanahu wa ta'ala inye ni pinabot kita si bulan Ramadan to do pinaek ka, pinagtamba manambay niya ang malibadat timbi to si bulan Ramadan to. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.